Tab tom noj tshoob na, los mus noj. Tab tom los mus. Peb mus saib. No na, lom zem ntws na. Coob kawg, plag no peb mas tseem cov hluas xwb os. Tseem cov hluas xwb, plag yeej tsis muaj, yeej tsis muaj cov laus na. Cov no hluas xwb, cov hluas hauj sam no tsis yog dog dig os, nej ceev faj na. No na. Cov hauj sam mas ib tug nyob nram kav na, ib tug nyob pem kav pem. No, nej plaub leeg yeej tsis li no nej. Los lom zem. Zaum tom no los tau, zaum tom no los tau. Tab tom los noj. Zaum ob twg kuj tau. Tom no. Laus, los mus noj pem, txhua sab pem. Saib na, tom no. Tseem kawg. Tom no na. Tab tom tuaj. Coob kawg. Ob tug mus sab pem mus koom sab tod thiab, tos tso ob tug. Zaum ib muag rau tus, ib muag rau tus, ib zaum kom txaus meej rau. Ib zaum kom txaus meej. No, coob kawg. Sab tom no twb tsis tau txaus. Sab tom no tseem tshuav neeg. Los ib co los rau tom no, ob tug poj niam los tom no. No na, peb saib na, tab tom no los lawm zog. No xwb os, es muaj dab tsi los peb ho saib ntxiv tom ntej na. Li no xwb os, muaj dab tsi peb saib ntxiv ntu tom ntej na. Sawv daws nyob zoo na.